Ilulissat arsartarfianut kingumut isiginnaartut tikilluaqquagut ullumikkut Nagdlunguup Diskullu finalernissaani. Tassalu dommerip Jens Lennartip massakkorluinnaq arsarneq aallartippaa. Ullumikkut imaluunniit unnuaq Ilulissat apisorsuugaluarpoq kisiannili ullaatungaa arsaaffik aputaajarneqarpoq tamanna tamaat masallattaarluni kisiannili ajortutut oqaatigineqarsinnaanani. Maannakkut Lars Sandgren saassussisarfiup saamiata tungaaninngaanniit frisparkerpoq. Qeqqanoorpaa Ejnar Iversenimut. Kisiannili Jens Brobergip avammoorpaa. Arsartussallu, imaluunniit arsartut ukuusut taagorsinnaavakka. Siullermik Disko 76 arsartui. Nummer 1, Svend Andersen. 2, Bent Olrik. 3, Niels Pelle Mølgaard. 4, Jens Broberg. 5, Olaf Broberg. 6, Lars Dahl. 7, Gunnar Zeeb. 8, Ludvig Andersen. 9, Karl Broberg. 10, Arne Broberg. 11, Bernhard Broberg. 12, Ole Olrik. 13, Jakob Møller. 14, Niels Peter Andersen. 15, Anton Brandt. Taavalu 17, målmanderisaat Ole Thorleifsen. Nagdlunguullu ukua arsartorujuai. Aallartittut. Målmand Niels Davidsen. 2, John Davidsen. 3, Ole Fly. Ole Gabe Fly. 4, Vest Iversen. 5, Isak Thomsen. 7, Lars Sandgren. 8, Henrik Flander. 9, Karl Iversen. 10, Ejnar Iversen. 11, Knud Iversen. Taavalu 14, Jens Madsen. Maannakkut Nagdlunguup arsaq tigummivaa Knud Iversen saassussivoq kisiannili sakanneqarluni. Obstruktionimik tassa assersorneqarluni unititaavoq, tassalu Nagdlunguaq frisparkertussanngorpoq straffesparksfeltip avatinnguaniit, maani 10 meter missaani avatinnguaniit. Karl Iversen piareersarpoq isimmitsissalluni. Iserteriarpaa kisiannili. Kisiannili Ole Thorleifsen torrallavillu arsaq tiguaa. Tassa arsaaffik masakkami arsaq ilaannikkooriarluni pissittarsinnaassaaq målmandimut assut tiguminaasinnaassalluni. Henrik Flander siumooriaraluarpaa, kisianni Nagdlunguup arsaq tigummivaa Karl Iversen. Kisiannili Ole Thorleifsenip siulliulluni arsaq tiguaa. Tassa oqaatigisinnaavarput isiginnaartunut, Nagdlunguaq siorna aamma pissartanngormat, Paamiuni pissartanngorniulluni CIF 70 Qasigiannguaneersoq ajugaaffigaa, taamaalilluni tallimariarluni 1970-ikkut naalernerani 80-ikkullu aallartilaarnerani tallimassaat pissartanngorluni. Disko 76-ermiut frisparkerput maannakkut. Qeqqanooraluarpaa isimminnerliorlugu. Oqaluttuarisinnaavarput aamma pissartanngorniutivinnermut annguunniullutik makkua unammisarsimammatigit taakkua holdit. Siullermik Disko 76-ip Kaassassuk ajugaaffigaa 2-1-imik. Aappassaanillu Nagdlunguaq 2-0-imik ajorsarfigalugu. Taavalu semifinalimi timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersoq ajugaaffigaa 7-5-imik, siullermik arsarneq inerneqarluni 2-2. Taavalu arsarnerup sivitsorneqarnerani assigiinnarlutik tamarmik susaarlutik straffeqattaarnermilu Disko 76 iluatsitsineruvoq 7-5-imik ajugaalluni. Tassa taamaalilluni finalimi angulluni. Taava Nagdlunguup makkua unammisarsimavai anngunniunnermi. Kaassassuk 2-1-imik ajugaaffigalugu Maniitsormiut. Disko 2-0-imik ajugaaffigalugu Diskormiut, Qeqertarsuarmiut. Taavalu semifinalimi Nattoralik Paamiuninngaanneersoq ajorsartinneqarujussuarpoq 8-1-imik. Tassa taamaalillutillu tassa finale ullumikkut takusinnaavarsi Nagdlunguaq maanngaanneersoq Ilulissaniit, taavalu Disko-76 Qeqertarsuarmiit. Suli isertitsisoqanngillat, minutsit tallimat arsareerput. Looqi Andersen qeqqanooraluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu. Jakob Møller. Lars Dahl. Akeqqaminut John Davidsenimut. Olaf Broberg. Ejnar Iversen isertitseriarpoq, kisiannili målit uniutsiarlugit. Ole Thorleifsen. Lars Sandgreen. Isertitseriarpoq. Kisiannili Ole Thorleifsen torrallavillugu arsaq tiguaa. Siumoorlugulu. Jakob Møller. Atorpakka. John Davidsen. Isak Thomsen. Looqi Andersenillu arsaq anisippaa, indkastertussanngorput Nagdlunguarmiut. Lars Sandgreen. Jakob Møller. Jakob Møller. Siumooriaraluarpaa iluatsinnagulu. Knud Iversen. Karl Iversen. Jens Madsen West Iversenimut. Kisianni tunniunnerliorpaa Lars Dahlimut. Corner Zeeb. Ole Ulrichimut. Taannalu John Davidsenimik arsaartippoq. Karl Iversen talerpiata tungaaninngaanniit. Qeqqanooriaraluarpoq Jakob Møllerillu. Anisippaa, hjørnertussanngorput Nagdlunguarmiut. Oqaatigisinnaavarput aamma tassa. Taanna Qeqertarsuarmiut Disko-76 anfører, Jakob Møller. Oqarsinnaavoq rekordiliisoq immaqa Kalaallit Nunaanni ukiut 20-issaat pissartanngorniunnermi peqataavoq. 39-nilli ukioqarluni. Qanorpaa. Tassalu Knud Iversen isertitseriarpoq kisiannili målit qulaatingaatsiarlugit. Målspark. Seqineq nuillattaalerpoq. Qulisimakujulluni nuiagaluarluni. Maannakkut inuppassuit tikiussorput immaqa missingersussagaanni 600-700 missaani maannakkut isiginnaariarput. Olaf Broberg. Siumoorpaa Corner Zeebimut. Jens Madsen, Henrik Flanderimut. Karl Iversen. Isak Thomsenimut. Olaf Broberg, Jakob Møllerimut. Jakob Møller. Corner Zeeb siumoorpaa. Ole Gabba Flyp siulliulluni tigugaluarpaa kisianni Lori Andersen arsaarteqqippaa aamma. Corner C. Ole Ulrik. Lars Dahl. Jakob Møller saamiata tungaani Disko 76-aassussivoq. Jakob Møller qeqqanooriarpaa. Corner C. Corner C isertitseriarpoq. Kisiannili Niels Davidsenip annaappaa. Ullumikkut arsarnermi dommeriupput Jens Lennert, Aasiaat, linjevogteriutit Johan Brandt, Sisimiut, aammalu Ingvar Lundblad, Qasigiannguaniit. Henrik Flander Jens Madsenimut. Lars Sandgren. Lars Sandgren isertitseriarpoq kisianni målit uniungaatsiarlugit. Målspark, Olaf Broberg. Lori Andersen, Sium Vesti Iversenip. Knud Iversen, Karl Iversenimut. Kisiannili Olaf Brobergip avammoorpaa. Taassumalu Niels Pelle Mølgaardip avammooqqillugu aamma. Jakob Møller. Lori Andersenimut. Takusinnaavaralu Isak Thomsen orlulluni aningaatsiartoq. Lori Andersen. Siumoorpaa. Tassalu Diskomiut saassussigaluarput kisianni iluatsinngitsoorlugu. Lars Sandgren. Siumoorpaa. Qeqqani Jens Broberg Lars Dahlimut. Niels Pele Mølgaardimut. Taassumalu siumoorpaa. Ole Gabba Fly. Avammoorpaa indkastertussanngorlugu. Arsarnermiit minutsit 13 maannakkut ingerlareerput sulilu isertitsisoqanngillat. Jakob Møllerip qeqqanoorpaa. Lori Andersen sakkortoorujussuarmik saamiminik iserterteriaraluarpoq kisianni målit qulaatilaarlugit. Målspark. Isiginnaartut takkussortuarsinnarput. Knud Iversen. Olaf Broberg. Lori Andersen. Jakob Møller. Lori Andersen. Assut fighterluavittartoq, tassa akiuulluavittartoq. Lars Sandgren, Karl Iversenimut. Karl Iversenip tunisiassaarulluni arsaartippoq. Corner C. Corner C-p saamiata tungaanut Ole Ulrikimut, taassumalu qeqqanoorpaa. Taavalu Olaf Brobergip målmandiminut Ole Thorleifsenimut utertippaa arsaq kingumoorlugu. Jakob Møller. Lori Andersen. Isak Thomsenillu siumoorpaa. Jakob Møller. Naallerpaa. Knud Iversen frisparkertillugu. Jakob Møllerilu. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Knud Iversen naallermagu. Tassa Nallunnguarmiut frisparkertussanngorput. Arsaaffiup qeqqaniit maani 10-15 meter. Ole Kaba Fly, målmandimut. Ole Thorleifsenimut. Akkorlioraluarpaa kisianni arsaq tigoqqippaa. Kona Zeeb siumoorpaa. Tassalu nummer 11 saassussivoq. Bernhard Broberg iserteriaraluarpaa. Kisianni ungasingaatsiarami arsaq eqqorluarnagulu målmandimuinnarlugu. Karl Iversen. Karl Iversen, Knud Iversenimut siumoorpaa. Knud Iversenili arsaartippoq. Niels Peter Mølgaard indkastertussanngorpoq. Jakob Møllerimut. Kisiannili Karl Iversenip arsaq tiguaa. Karl Iversen arsaartippoq. Jakob Møller siumoorpaa. Bernhard Brobergimut, Bernhard Broberg siumoorpaa. Ole Ulrikimut, kisianni Vest Iversen siulliuvoq. John Davidsenillu Niels Davidsenimut kingumoorlugu. John Davidsen. Lars Sandgren. Talerpianut Jens Madsenimut. Målsparkerpoq. Jakob Møller. Lori Andersen. Qeqqanua Ole Kaba Fly siumorujussuarpaa. Arsarlu tiggorliungajallugu. Taseraminermut toriarsinnarluni tamminnerliorpoq, tassa aallaqqaataaniilli oqaatigisaraa taanna. Arsap tammittarnera naatsorsuuminaassinnaavoq. Lori Andersen. Isak Thomsen. Isak Thomsen arsaartippoq. Saamiata tungaani. Jakob Møller siumoorpaa. Ole Ulrikimut kisiannili. Imaluunniit Bernhard Brobergimut, taassumalu avammoorpaa. Indkast. Lars Dahl. Jakob Møller. Kona Zeeb. Kona Zeeb. Lori Andersen, Isak Thomsen, Lars Sandgren, Karl Iversen. Bent Ulrik indkastertussanngorpoq. Lori Andersenip siumorpaa. Ole Ulrikimut, kisianni Ole Gabba Fly siulliulaarpoq. John Davidsen. Gorna Zeeb. Henrik Flander. Jens Madsen talerpianungaaniit. Niels Pelle Mølgaard indkastertitsivoq. Knud Iversen Jens Madsenimut. Taassumalu qeqqanoorpaa. Kisianni Olaf Broberg niaqummillugu. Karl Iversen. Knud Iversenimut. Kisiannili. Aina Iversenip angumeringajalluinnarlugu isertingajappaa kisiannili. Målmand attoqqillugu hjørnertussanngorpoq Lars Sandgren. Ole Gabba Fly, Isak Thomsen. Isak Thomsen arsaartippoq Lori Andersenimut tunniuppaa maannakkut. Lori Andersen saassussivoq siumoorlugulu Ole Ulrikimut. Saamiata tungaanut Ludvig Andersenimut. Taassuma saamiata tungaanut Gorna Zeeb, Gorna Zeeb isertitseriaraluarpoq kisiannili. Akeqqaneq eqqorlugu hjørnertippaa. Lori Andersen saamiata tungaanit hjørnertussaassaaq. Tassalu Olaf Brobergip torrallavillugu niaqummillugu iserteriaraluarpaa bakkiatalu Isak Thomsenip killerpiaani annaateqqalaarpaa. Lars Sandgren. Lars Sandgren, talerpiata tungaaninngaanniit saassussivoq. Qeqqanoorpaa Knud Iversenimut, Knud Iversenili. Arsaartippoq. Knud Iversenip arsaq tigoqqippaa. Tassalu angumerinngitsoorlugu målmandip Ole Thorleifsenip siulliuffigilaarpaa. Isiginnaartut amerlatingaatsiarsimapput immaqa 1000 pallillugit maannakkut isiginnaarput. Lars Sandgren offsiderpoq, frisparkertussanngorput. Disko 76-ermiut tassa minutsit 23 ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq, tamarmik 0-0. John Davidsen. John Davidsen talerpiata tungaani aallarsarpoq. Kisiannili målmandip torrallavillugu Ole Thorleifsenip arsaq tinngivigaa John Davidsen isertitseriaraluartoq arsarlu anisillugu. Assut uani pissartanngorniunnermi Qeqertarsuarmiut målmandiat pitsaasoq malugisimavarput. Arsarluaqattaartarsimalluni. Olaf Broberg avammoorpaa indkast. Henrik Planter. Niels Pelle Mølgaardillu avammoorpaa indkast. Lars Sandgren indkastertussanngorpoq. Ungasinnaatsiartorsuarmut indkastertarpoq. KNAS-ip avammooqqippaa. Indkast. Jens Madsenip iserteriaraluarpaa niaqquminik kisiannili målit uniulaarlugit. Indkast. Lore Andersen. Ludvig, imaluunniit Jakob Møllerip Olaf Brobergimut kingumoorpaa. West Iversen. Kisiannili arsaaffik isimmittoorlugu pangallangajaalluinnarpoq. Arsaaffik maninnakululaartarami tamanna tamaani. Knud Iversen. Isak Thomsenimut. Lars Sandgren, Knud Iversen. Jens Madsen. Qanorpaa. Lars Sandgren saamianinngaanniit. Lars Sandgren isertitseriarpoq kisiannili sakkortunaarniarnermi immaqa målit uniulaarlugit Aina Iversenip angumerinngitsoorpaa. Uani tikillugu malunnaraluarpoq maanimiut Nagdlunguaq saassussaqattaarnerusut. Kisiannili aamma Disko ilaannikkooriarluni ulorianartunik saassusseriartarpoq siukkaqaramik sukkasuunik. Jakob Møller. Looqi Andersen. West Iversen. Jakob Møller. Knud Iversen arsaarneqarpoq. Knud Iversen talerpianinngaanniit. Lars Sandgren. Suli tigummiuarsinnarpaa. Knud Iversenimut. Knud Iversenillu Karl Iversenimut. Karl Iversenilu. Suli arsaq tigummivaat kisiannili cornershipimi arsaartilluni. Frispark, attortorpaa bakiata. Karl Iversen siumulerpaa. Looqi Andersenillu arsaq avammoorpaa. Indkast, maannakkut minutsit 29 ingerlareerput. Suli isertitsisoqanngilaq. Lars Sandgren. Corner Zeeb. John Davidsen. Qeqqanoorpaa. Kisiannili iluatsinnagu målmandip Ole Thorleifsenip tiguaa. Lars Sandgren, siumoorpaa. Kisiannili Ole Thorleifsenip Ejnar Iversenimit siulliulluni angumeraa siumoorlugulu. Jens Madsen. Karl Iversen. Siumoorpaa. Kisianni Looqi Andersenip siulliulluni målmandiminut kingumoorlugu. Olaf Broberg. Arsaq avammoorpaa hjørnertillugu. Nallunnguarmiit hjørnertussanngorput. Jens Madsen. Lars Sandgren, isertitseriarpoq. Kisiannili Olaf Broberg angumeralugu siumoorpaa. Nallunnguarmiut arsaq tiumiuarsinnarpaat. Hununnguaq Iversen asserneqarpoq. Obstruktion frisparkertussaassapput. Indirekte tassa isumaqartoq. Toqqaannarlugu isertitseriarsinnaanngitsoq allalu arsartut alla eqqoqqaarlugu imaluunniit tuneqqaarlugu arsaq isersinnaalluni. Iversenip iserteriarpaa ungasianinngaanniit kisianni målit uniungaatsiarlugit. Isiginnaartorpassuit suli takkussorsinnarput. Immaqa 1500 pallikkiartorpaat maannakkut isiginnaartut. Inuit arlalissuit sulerritissagamik taamaasinerani. Aatsaat sisamanut qularnanngitsumik ilaat soraarassallutik. Best Iversen siumut. Ejnar Iversen, Karl Iversenimut. Jakob Møller. Anisippaa arsaq. Indkast. Karl Iversen. John Davidsen. Karl Iversenimut uterteqqillugu. Lars Sandgren. Qeqqanooriaraluarpaa Henrik Flanderilu sammiminik isertitseriaraluarluni arsaq anisippaa. Seqineq tarrimisaraluarluni nueqqilerpoq, nuigaangat kissatsiallattarpoq. Frispark. Jakob Møller. Tupinnaannartumik utoqqasaakasiugaluarluni suli arsallaqqittoq. Disko 76. Saassussigaluarpoq. Knud Iversen. Ole Ulrik. Indkast. Nikinnissamut minutsit quliinnanngorput. Sulilu isertitsisoqarani. Malittariassat malillugit assigiinnassagaluarpata. Assigiinnassagaluarpata. Unammineq tallineqassaaq, 2 gange 15 minutter. Taannalu assigiinnassagaluarpat aamma måleriaqattaarneqassaaq. Siullermik inuit tallimat. Taakkulu aamma assigiinnassagaluarpata ataasiakkaarlugit uniortoqarnissaata tungaanut. Niels Davidsenip avalalluavilluni arsaq annaappaa. Landsholdini målmandiusartup Knud Iversenip qeqqanoorpaa. Ole Thorleifsenillu avalaffigalugu. Looqi Andersen. Indkast SU-76-imut. Looqi Andersen siumut. Kisiannili iluatsinngitsoorpaa, Lars Sandgrenillu ingerlappaa. Lars Sandgrenip anisippaa, indkast. SU-76-ermiut indkasterput. Aina Iversen tunitsivissaarullugu arsaq målmandimut tunniutiinnaqaa. Indkast. Indkast. SU-76 saassussivoq. Jakob Møller siumoorpaa. Kisiannili Jens Madsenip angumeralugu arsaq avammoorpaa, indkast. Bernhard Broberg angumerinngitsuugaa. Niels Davidsenip akorluavippaa. John Davidsenip isimminnerliorlugu arsaq anisippaa. Frispark. SU-76-ermiut frisparkertussaammat cornersi piareersarpoq. Siumoorlugu qutsissukkut kisiannili målit uliunaarlugit anisippaa. Iluatsillugulu ataatsimeersuariat ilaat Uwe Evaldsen salinniittoq aperilaassavara. Uwe Evaldsen, SAK-minngaanniit ataatsimeersuariarput kattuffimmut maanga. Maannakkullu isiginnaarlutit finalemi. Qanoq isumaqarfigivit ukua arsartut? Tassa maannakkut takusinnaasakka naapertorluni Nagdlunguup assut tigummingaatsiarpaa. Taavalu ilimanarpoq. Tassa takusinnaasagut naapertorlugit immaqa ajugaasinnaassaaq. Aamma saassussaqattaarnerput Knud Iversen isertitseriarpoq tassalu. Knud Iversen isertitsivoq. Minutsit nikinnissamut tallimaannanngortullu. Knud Iversen isertitsivoq. Nagdlunguaq siuartillugu 1-0-imik. Taannaqami Ilulissarmiut qummoortartorsuanngoqaat. Uterfigeqqilaariartigu Uwe. Isumaqarpit taakkua finalemi annguttuusut holdet eqqortuusut? Taamaalluarsinnaavoq aamma aappaatigut Nuuk ilimanaraluarami. Tassa arsarluartaraluarluni aamma Disko-76-imoornerminni Disko-76 ima assut sukataarami. Aamma taamaalilluni aappaatigut ajunngiinnartut aamma taanna finalimut anngussimammat. Uangattaaq taama isumaqarpunga nammineq. Naligiittupilussuupput kisianni tassa Nagdlunguup maannakkut saassussisarneri amerlanerungaatsiarlutik. Knud Iversenip arsaq attarpaa. Frispark. Olaf Broberg. Corner Zeebip arnaava. Corner Zeebip arsaq arnaavaa. Nagdlunguarlu saassusseqqikkaluarluni Lars Sandgrenip siumugaa. Ole Thorleifsenip siumoorpaa. Ejnar Iversen saassussivoq. Ejnar Iversen saassussivoq, isertitseriarpoq. Kisiannili arsaq isimminnerliorlugu. Målmandip tingivigalugu akorpaa. Maannakkut muminnissamut tassa minutsit pingasut inorlugit sivisussuseqarpoq. Disko-76 saassussivoq saamiata tungaaninngaanniit. Karl Iversen, talerpiata tungaani Knud Iversenimut. Olaf Broberg, Jakob Møllerimut. Isak Thomsen. Indkast. Lars Sandgren, Ejnar Iversenimut siumoorpaa kisiannili Jens Brobergip arsaq avammoorlugu. Lars Sandgren indkast. Knud Iversenip iserteriarpaa kisiannili målit uniungaatsiarlugit. Minutsi affaa qaangiuppat arsaarnerup immikkoortuata siulleq naammassissaaq. Jakob Møller siumoriaraluarpaa iluatsinnagulu. Isak Thomsen frisparkerfigineqarpoq. Looqi Andersenip assersorpaa. Tassalu maannakkut Minutsit 45 qaangiupput. Dommerilu Jens Lennert Siggarpoq. Nagdlunguaq 1-0-imik siuaqqalluni Disko 76-usaartoq. Arsarnerup immikkoortuata aappaa